10 orang. Pada tak sampai 1 minit, ketika pesawat terbangnya akan naik ke atas, pada hitungan beberapa second, selepas itu pesawat itu meletup. Dia perlu terima kasih kepada Tuhan. Untung saya tak lulus. Cuba kalau saya lulus, dah meletup menjadi kebab. Di mana Ustaz baca buku ni? Buku ni saya baca ketika saya duduk kelas 2 sekolah madrasah sanawiyah. Ketika itu saya buka-buka, saya dapat buku kecil warna hijau, tulisannya cup chicken soup for the soul. Satu sup mangkuk sup ayam untuk jiwa. Rupanya jiwa kita ni perlu juga makan sup ayam untuk bagi dia semangat. Saya baca buku ni, tak ada dia menyuruh kita untuk bersabar, tak ada. Buku ni bukan ditulis orang Islam, tapi dia bercerita tentang bahawa ada manusia yang berkata bahawa hidup ni tidak adil, tapi begitu terjadi beberapa second selepas itu dia berkata, oh, sebenarnya kita yang tak faham tentang hidup. Ada seorang tidur di bawah pohon, kalau di kampung saya namanya pohon beringin, pohon besar. Nanti dia berang akar dia turun ke bawah. Kata dia, Tuhan ni tak adil. Kenapa? Karena pohon beringin ni batangnya besar, pokoknya rimbun, tapi buahnya kecil. Sementara dia tengok di bawah, ada pula yang tak berdahan, tak berbatang, dan buahnya besar, buah semangka. Dia sedang tidur di bawah pokok beringin. Kata dia, Tuhan tak adil. Ini pokok besar, kenapa buah kecil? Ini pula pokok kecil, buah besar. Tak lama selepas itu jatuh satu buah. Syukran. Tak lama dia sedang tidur-tidur, jatuh satu buah beringin. Buah beringin itu ke kepala kecil. Alhamdulillah, untung semangka ni tak naik ke atas. Cubalah tengok cara kita memandang sesuatu. Ada seorang anak umur 5 tahun, dia nak minta pisau yang dipegang oleh ibu dia di dapur, mak dia. Kata dia, minta pisau. Kata mak dia, jangan main pisau. Kata si anak, mak tak adil, tak sayang dengan saya. Padahal sebenarnya mak dia sedang sayanglah, maka dia tak bagi pisau. Jadi banyak orang tak faham. Kalau seorang anak pun tak faham cara berfikir seorang ibu, bagaimana kita nak memahami Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka kita berhubungan dengan Allah ini cukup dengan husnuzan kepada Allah. Maka dalam hadis qudsi, ana inda husni zanni abdi bi, aku menurut sangka hambaku kepadaku. Maka kalau kita pergi ke hospital, kita nak bagi kesabaran kepada kawan kita yang sakit, maka kita katakan, ini semua sudah takdir Allah. Ini kadang kita pula yang membuat dia susah hati. Awak kan sembahyang sama dengan kita, kenapa awak sakit? Kawan kita yang tak sembahyang sihat lagi. Kita pula yang menyusahkan hati dia. Kenapa ada orang sembahyang sakit? Kenapa orang tak sembahyang sihat? Kalau ada orang yang sembahyang sakit, mungkin dia ada dosa sikit, dosanya itu dihilangkan Allah dengan sakit, hatta yamshi 'alal ardi makanan 'alaihi khati'ah, sampai dia berjalan di atas muka bumi tak ada dosa sama sekali. Nanti bila dia mati, dia masuk ke surga. Kenapa orang yang minum khamar, maaf cakap, berzina, berjudi, badannya sehat? Itu namanya istidraj. Kalau tak pernah sembahyang, tak pernah mengaji, tak pernah berzikir, tak pernah baca Quran, tak pernah sakit. Fir'aun pun tak pernah sakit. Kita kalau dibagi Allah Subhanahu wa ta'ala, ada sakit-sakit sikit, ada 3 kemungkinan. Pertama, Allah hapuskan dosa. Kedua, Allah angkat darjah. Ketiga, sebenarnya kita menengok catatan amal sudah masuk surga, tapi amal kurang. Syarat masuk surga amal 1 kilogram. Misal, bila ditimbang, amal kita baru 9 ons.
kurang satu lagi. Macam mana cara untuk melengkapkannya? Itulah makna ayat. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang yang sabar dibagi Allah balasan bighairi hisab, tidak dapat dihitung oleh hitungan manusia. Jadi yang pertama yang kita lakukan kepada diri kita, katakan la tahzan, jangan sedih, innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Yang kedua, katakan qadarullah, ini semua sudah takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaah komplain, saya berdoa kepada Allah dapat suami yang handsome, yang putih, mata biru, rambut macam rambut jagung. Tapi apa yang terjadi Ustaz? Cuba fikir elok-elok. Cuba kalau awak dapatkan suami macam yang awak inginkan, mungkin makan tak kenyang, tidur tak lelap, hati cemburu setiap hari. Tapi bila dapat suami yang hitam-hitam setampuk manggis, walaupun hitam dipandang manis. Memang betul kata Ustaz, betul. Kalau dapat saya lah suami macam yang saya inginkan dulu, kulitnya putih, matanya biru, rambutnya merah, mungkin saya tak senang hati, selalu gelisah. Dapat suami yang macam ni, alhamdulillah, dia tak balik pun hati tak susah. Ada yang nak ambil lah. Jadi sebenarnya Allah bagi kepada kita bukan yang kita inginkan, tapi yang baik menurut Allah, bukan baik menurut kita. Tak semua yang baik menurut kita baik. Apa contoh? Minuman yang manis menurut kita baik, tapi tak baik. Yang baik itu adalah yang pahit. Yang pahit, jamu, yang pahit-pahit itu elok untuk badan kita. Yang manis-manis semua boleh jadi penyakit, diabetes, gula darah naik. Maka baik menurut Allah lah yang kita inginkan. Maka kalau berdoa, minta, ya Allah, kalau memang ini baik untuk saya, baik untuk agama saya, baik untuk diri saya, baik untuk akhirat saya, berikanlah. Tapi kalau ini tak baik, jauhkanlah dari saya. Begitu. Ini sekarang banyak orang ini berdoa, dia bukan meminta baik, tapi memaksa Allah. Belia-belia, pemuda-pemuda minta jodoh pada Allah. Ya Allah, kalau memang dia bukan jodohku, jadikan dia jodoh. Kalau memang dia dah ada jodoh, matikan jodohnya. Apa? Kalau memang dia baik untuk agama saya, dia boleh mendampingi saya dalam hidup senang dan susah. Kalau memang dia baik untuk anak-anak saya, dia akan menjadi ibu yang solihah, maka jadikanlah dia pendamping saya, bidadari surga yang kau kirimkan, ya Allah. Tapi kalau belum, biasa orang yang berdoa romantik macam ni, dia rekod, streaming lagi. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya semua yang Allah bagikan pada kita ni kebaikan-kebaikan semua, insyaallah. Qadarullah. La ta'jaz, jangan merasa lemah. Jangan sampai ada kalau. Satu kalau itu akan membuka kunci pintu syaitan. Kalaulah dulu begini, kalaulah kan ini, kalaulah tak begini, kalau. Itu nanti lama-lama bercakap sorang. Lama-lama senyum sendiri. Sebab apa? Berkalau-kalau. Jangan kalau. Kalau sudah ada satu kali kalau, hilangkan kalau. Yang ketiga, membaca Al-Quran. Sebab mata boleh dihentikan. Saya boleh hentikan mata saya, berhenti. Saya boleh hentikan mulut saya. Saya boleh stop tangan saya. Tapi saya tak boleh menghentikan fikiran saya. Apa yang dicari orang ketika dia sedang bersemedi? Apa yang dicari orang ketika dia sedang pejamkan mata, menarik nafas? Dia pergi kepada rumah kebahagiaan. Tertulis di depan rumah kebahagiaan, how you can stop your mind. Bagaimana menghentikan fikiran? Dalam Islam, kita tidak diajarkan memejamkan mata, menahan nafas. Kita diajarkan membaca Al-Quran. Dengan membaca Al-Quran, segala pikiran-pikiran, kenapa aku yang sakit, kenapa bukan dia yang sakit, kenapa begini, itu menjadi hilang.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Membaca Yasinnya macam imam kita membaca ayat Quran tadi, makharijul hurufnya betul, idgham, ikhfa, ghunnah, qalqalah, nafasnya diatur. Sekarang banyak juga orang baca Quran tak bersuara. Satu juz. Apa? Membaca Al-Quran. Kalau membaca bersuara namanya qiraah. Kalau membaca tak ada suara, mulut tak bergerak, namanya mutala'ah. Kita tu disuruh qiraatul Quran, musabaqah tilawatil Quran. Apa beza tilawah dengan qiraah? Tilawah membaca wahyu saja. Sedangkan qiraah membaca semua yang tersurat dan tidak tersirat. Itu maka yang turun itu bukan utslu, tapi yang turun adalah iqra, karena kita disuruh membaca semua. Inna fi khalqis samawati, membaca langit, wal ardi, membaca bumi, waqtilafil laili wan nahar, membaca perputaran siang dan malam, planet-planet. La ayat, itu semua adalah ayat-ayat semua. Di masjid kita ayat-ayat pun tertulis di dinding-dinding. Wa qul i'malu, beramallah kamu, fasayarallah, Allah yang akan melihat amal kamu, wa rasuluhu, Rasulullah akan melihat kamu, wal mu'minun, orang beriman akan melihat kamu, wa saturadduna ila alimil ghaibi wasyahadah, dan kamu akan dikembalikan kepada alam yang ghaib, yang tak nampak, alam akhirat, wasyahadah, dan di saat itu nanti kamu akan melihat balasan Allah secara nyata, surga Jannatul Firdaus insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Jadi kalau kita nak ingin tenangkan hati, membaca Al-Quran, balikkan kepada Al-Quran. Ada seorang ulama namanya Haji Abdul Malik Karim Amrullah, namanya dipendekkan menjadi Hamka. Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Kata anak dia namanya Irfan Hamka, menulis buku tajuknya Ayah, tentang ayah dia. Ayah saya tengok baca Quran, tak berhenti-berhenti baca Quran. Selepas itu saya tanya, ayah tadi berapa lama baca Quran? Saya baca Quran 6 sampai 7 juzuk. 7 juzuk baca Quran. Kenapa banyak betul? Sebab selepas mak engkau meninggal, hati saya selalu ingat pada almarhum. Untuk menghilangkan kesedihan saya baca Al-Quran. Saya takut bila saya terlampau sedih, nanti Allah marah, kerana Allah cemburu. Allah tu maha cemburu. Jangan sampai hati kita sedih kepada manusia. Baca buku tajuknya Ayah, bagaimana dia mengobati hatinya yang sedih dengan membaca Al-Quran. Dia dimasukkan ke dalam penjara, kena fitnah. Di penjara dia membaca Al-Quran dan menafsirkan Al-Quran. Keluarlah tafsir, nama tafsirnya Tafsir Al-Azhar. 30 juzuk dia tulis. Di tempat yang sempit, di tempat yang susah, di tempat yang orang banyak stres, di tempat orang yang banyak depression, tapi dia dengan hati yang lapang. Kenapa? Karena kemuliaan Al-Quran. Jadi kalau kita rasa susah hati, maka kita baca Quran. Tapi jangan dibalik. Jadi kadang banyak orang balik, belum nampak orang baca Quran, nampaknya awak sedang susah hati. Bukan semua orang yang baca Quran itu susah hati. Bila susah hati membaca Quran, maka di antara doa khatam Quran, Allahumma ja'alil Qur'ana rabi'a qulubina wa dhihaba huznina wa humumina wa humumina. Ya Allah, jadikanlah Quran sebagai penyenang hati kami dan penghalau segala kesusahan hati kami. Ini membaca Al-Quran. Yang keempat, ketika Abdullah bin Abbas sedang naik unta, tiba-tiba datang kuda kencang dari belakang. Datang orang naik kuda kencang dari belakang, menjumpai Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu.
Lalu kemudian dia katakan, Abdullah bin Abbas, ada apa? Adik engkau meninggal dunia. Mendapat berita as-sadmatul ula, pukulan yang pertama. Mendengar berita adik meninggal dunia, Abdullah bin Abbas turun dan terus sholat. Kenapa dia tak berwudu? Sebab mereka menjaga wudu tak batal. Orang-orang soleh itu banyak wudu tak batal. Kadang kita ada kawan macam itu juga. Bila sembahyang, selepas itu lupa wudu. Kita sangka wudu tak batal, lupa. Sayyidina Abdullah bin Abbas, dia terus sembahyang. Selepas sembahyang orang bertanya semua, kenapa engkau tadi terus sembahyang? Sebab hati saya susah, untuk menghilangkan susah hati saya adalah salat. Itulah makna firman Allah, wasta'inu bis sabri was salah. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Salat.